nyabuna ya matemo kora chinsemo cha maendera Ogembo yigotoke ward ya Wochitendere ebungi ya Machoge Chache County ya Kisii niko bale noboba magayo konyoru musaraba bumwanchobo baenete litko ligoro orusire asoboina musaraba uyo nigotoka hase para hekorwa Ogembo hase umusasiroti bwe parish eyo ya Ogembo Geoffrey Onsare aikirana sensemu na gukora emisa enchanu abayigo koyorusha musaraba uyo na kuyoira gwikase ekanisa ye parish ya Ogembo na kuyoreka ekanisa ime Onsare nigo ainanire amatuko emerongene bucha ase bali bakorete egekorekyo wesokya naboyigo ogosaba okwabera na gutumanya umulikito Apollinaris akama ritukeri mario kamaiga ya matemo kwenia umwancho base chinsemo cy'Ogembo Mandera nigiyamate yaboka na kwerarare bikono byo musaraba bumwancho bo uyobege twasobo inobwo toyo chingake musaraba uyo toka gotukutirwe pare Kenya Ogembo Highway yari saa 12:40 ga anyarango akiresi oyitwene tigoro otokire pare nsemo iga namyo kana ikororo nanyarane kene musaraba na koreteki ore gabo kurwabo nakira mukatekiste simi nero ichaso bwango bagenda sifada bacha na fada twakore misa twakora musaraba kwa wake parish twarangiri fata musabe akobira umwere okobira musaraba ututige kanisa twajire nkawa no kuichana tuisanzia tuichane itukuri igoro twanya tukoya ni umukristo ito Richard Oyaro mokwa nabono mambi kerana kodre misa na nyoro umukristo go ntebinga father musaraba bu Oyaro alisobege twase embera twabo kamambi tonya toyo umusaraba uyo rusuwa chinseme cyamono musasiroti bwe parish Ogembo Geoffrey Onsare nigena kyabunekerenga gyo korusyo musaraba uyo nkiramanyekana natema kura bolinga kungusana konde nkwarenko kyagara tatebe ngonyase akoeni gonyo especially kira nyumba kire ibere go seisato wanya nyumba geteneta getomo yor musaraba tolenge muntu bwate bitina na muntu musaraba osabiri tu ali wakabeka rolende lakini sofa ekitoko rangelinga ogo chaya sedini yeito na boigo kubo kinanda magombe nonya nabokorengana no musasiroti Onsare kitari gakore gitangani gokorekana chinseme cyo ngise gukwanira bike nyangagwa njatuko bwango iga muringa murugoro baiga na inde nyangagwe konyora ngi itire gatobe kwa mache mekagunde gaika kabisa yama akora tu yatugutu nabone yabigetu kesiri kyo mukori byasara to amaite kirenga nyange na yetre se skuru yeto yanyamyobo twaigwa nk'abantu ngocha bari butuko bakorere mekutano twaenda tugasaba abana babiri bagutarigu aiga se kinyoreke umuntu omonene natarigwa nacha obisi kamusabira antebi abantu bonse bamutareti marieta abo nimbwate bono nigo Onsare abaire bari bakorete gekorekyo amatuke merongene eriwe sokya na gusaba mabera kurbono mpaka amatuko 40 na abaire baitie bachicha sende bante bubisi na nindu twakoreta mangana tonyare tukubasonsora lakini nyambali ko irina after 40 days nalibono ngo chikoyobeka buya bene asembera oirane kyara mbago togosereri so kwigena gwito e period ya 40 days ne ye period yo kwangama na gusaba mabero kurwasi Nyasaye ko reporter igeta Senigia Nsoko TV kurwasi chinsemo cy'Ogembo ekitigotoke bunge ya Machoge Tana Apollinaris